Mheshimiwa David Kĩviu wa Manyolo nĩwe waĩ mwanzilishi, kana nĩwe waĩ MCA wa mbee wa Matuu devolution yambĩĩa. Na nũndũ nĩwathũkũmaa na ayumbe angĩ, ala mathũkũmaa nake me Amonga, nĩmo ngwendaa nĩmanenge mwanya wa mbee. Aiye. Moke makũne mwanya, aiye, makũne mĩtĩ, makũne mĩtĩ. Aiye. Mũtũle nithyĩ taĩ nake mathiko me maitũ na nithyĩ tũvangie. Please, mheshimiwa. Twĩthi yu. Na family iu nesa ndwĩsĩ. Na twĩthi. Nĩ kana nĩsete Senator Mũthamane. Aya. Vaa vaitonyeka tũngĩendeka. No lazima tu mwanzo. Yes, we can do that. This is how it happens. Haya, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nenda twĩkale nthĩ, nenda twĩkale nthĩ nũndũ twakwatana na taratibu ya serikali, tafadhali. Asanti, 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 mheshimiwa, asanti, nĩngũkwĩta, asanti, asanti. It is very unfortunate if an MCA from another sub-county can be an MC here while the sitting MCA is present. Nyie ndi MCA, nĩ MC, please. Forget about Na kĩthika MCA wa mbee wa Matuu, na kĩĩ nĩ kyama MCA ma mbee ma Matuu. Na nĩmũnengete mwanya nesa, ethwa mwĩna syĩndũ ingĩ syenyu, no mwĩkale nthĩ, na mũyeka ingĩ tĩthikane ta MCA ta mũndũ ya mbee. Sasa, kuja, leo hii ndio nataka. Ai. Enda ukae chini. Ai, ndikwĩkala nthĩ. Aya, sawa. Ya, nene.